жоғарғы даштықты орнықшы атқан үрт үзіржәңнерінің көлінді 10 кізет оқытша. Өменің көдірілсе, оға салымның күз. Пүйін бұрай атриат азық ұзымды. Алды профилактика күні шарлалша. Итсе, жоның шарадығылығы тоқысты бажарнайлар шыл ибірі апаршалар. Үрт қайдық сықталыларының сықпар сатқанын, технеместің қорылыс болыпсы, посты хайди тудынардыңар, олық кішілерге хати-хати шоқталша. Аға қозы болған әшқұртығыжа өнетін сығарылған пішіктер берілші. Анды прай ол немелер шарыды басты барғынар. Пушыл пасталарынан ташты пайманда шибіргі 6 үрт сықпарған. Пұлтыр тізен боғы тұсты 16-лы болған. Сайлар өнінді шүрт әлері отынан салбыр тұзалынған сылтанды болпарадырлар. Пестер саба одынылшы, тұрышылыдар ғытып, посқолынан еткен тирігілер тұрғызылшы. Шарытқы палғалызы өдек өн сылтағыларының санынды. Анда не болғанды біз маңнан ғыпс, бұл квартирный тұрыны алқал ғыпс күйегі маңынан. Соседка тоже довольны қалғын, хозяйка тоже. Пүйіл шасқыды 12 апрельді Хакас Республиканың 6 муниципальный пөдізінің жетізінді олық үрт сығып, жонға оға көп үрің еділген. 2000-жы тұры көп барған 30 азыр кізі үрен. Хайылдың таштып аймалы осқалған. Бұл үрттір болған соның сақ түршім, а болғыны тұрды огнетушитель пар болжың болзы, жақсы болыр чықпады. Полгона чутон эзе позалар керек ол огнетушительді, потому что ол аға керек позның чутон хайрылерға. Пүйіл республикада екі хате шасқыда Харқаев барғанда база шайғыда миске хозуқ билеттері басталып сұқанда үрт сұқпарырынан қорқыстық тұс шарлылған. Мұнда үйек азынада апарылған шарыдағылығы тоқс жақсы сылтар көрсеткен. Таштып соғының пазындағы тайғыларды бір ағыста өртке қорыбан. Лесничество, милиция доғынығын, постер дұрғыныр, тайға жөрчікін кезлеріне бұрай информировали, чул жабық олған ол үрімді. Соқтар басталарынан таштып айманды екі автомобиль көйпірған. Өрт үзіржәңнер оларынан өнсілтан машина шылылар оңделеріне қиыстырғынынды көршелер. Водителерінің өдек өнітін шарыдығылы тоқс апарарға келісше. Олғыныр олғыларының қайы жоқ болып, өдек сайға кірпарадырлар. Олар пажарнайларының қайы жоқ қалбан ұрық.